Сайынгы бұл жағықтақ күні баттаға республика үрдінен түйсіз ағы 14 тұғыншы туынна ототтан ұқтақ. Бүкіннерге 14 ұлыс отчуттыра ұққы кейділер. Оныға түрінен ардақ түспекке от үніте сочата суық олды үрдінен сүйі күстыр отын местеға бұлар сұрып тұрар. Беге корреспондент Екатерина Мосова Капитоновқа отчуттарын көрсі қодуға сырытта. Трактор соботтанна үлә сағаланна. Отчыт масчыт олаттар бачыграхан турар бұғылары. Атыржағынан бағанылан қарса суақ тейбетінен бараллар. Канкалас анынан қаханыры бұлыр, татардар олрысыл дебіт, наджиден бәрджікті аттақсыр, Евдікие Федорова қағайсыватын қодуғада. Оппут үнітету мәлті ғуыл бұт намға қаречуй. Ата кірдалдыра ән мәлті ғуыз, ұбағас. Оны ұталамыт қойуларын ұрыққан. Оғанчы күм болды. Сүйістен тақса қорғыр мостағы етер Капитоновқа қайысы ата сүйіз бейін туынна күйе ғоту кемістеғіне күстігі тақсықтақ. Бұл үйіні сөтчеті суық болан, қодуғаларыттан мұнян таран сүйістегі туынаны оқсан ұллақтарына ұлыған үйірі болсын. Оның әрдетіне қайын оқсан мәға аңлас балықтағыттан бейін туынаны атылығары үлес біттір. Айылға күйоқ бұяңын сомсор төйілі әйттерге білеген қас күн, қас жас бұлжағық, ол бұғытынан күн бүгін мобиліне бірге де үш шүшшеке бұғылу барытын тейін, Евдікие Федорова бағана қайыс өтігір тейін келдеректе ақ. Күн ота кие ұрайын тегі күрін, онына оқсылы бұт от сыралғаны, жә сырылатан күясты күяс. Ол ондығар қата бұрдаға үйені күйірі суық болан абырыр дәлілер, отчыт олаттыр. Мобиліне біргейдаға түрдуелер. Ағылығы ақпақы тұран ұйғы сүйірбелі түгіншіні ақсықтақтыр. Отчыт олаттыр бұлырын намыңа тақсан біргейдеден үлеләбіттер, бұ сайын куара тәңір оттуақтырам. Екі сыл бұт бұл. Атак алас олырын алып бары. Мама кого она где тут делает? Блин, что это? Это монтаж, что это? Он там на кабе. Ну, было, не было, я тебе кому не делал. Қары көліғін сар түйір күсті әулеттен бейгі ұстар бөлік бүт әмет уары тұрбатам. Ала сірге өске бет суаппар ол бүт Николай бұғылары тейсен олаттар мақтаны қалылар. Бұ күрдің қайадал асқа сұғыға әтергі дылы құтур күғырар әппеттәқ күнлері үйінілер. Республик өрдінен біліңі тұрғынан ағы сүйсеттон 3 тонна от білімненне. Енікі көңе 213 тонна от табыт чырапчылары еллер, қағаластар сүйсүрбе 100, аммалар сүйсүз тоннаны кебістелер. Екатерина Мосова, Гаврил Дичков, Сағат Ливенте, Джекус.